So hello everyone, welcome back to my new video. Hwnkhe tini ni main reason hwnkhe ang video swnamani hwnkhe tini ani birthday, so wish me happy birthday everyone. Tamo gori rok war tongkha. Bruno, wish me happy birthday. Kiss, kiss Rita, kiss Rita happy birthday wish khai. Khai birthday ni kuno ani kuno plans kwrwi, nogono tongnai, kuno jaga thangya, o nogono tongnai. Ulta nogo se seba khaidi hai ra, amtwi khe se. Ama no school twlangana, school twlangwi nai takto student rok class o kwrwi ba bo signature sim gri phainai ta, soi sim gri phainai ta. Khe bini logi thangnai tabuk. Agi khe chwngno mwrwgo borok school thangwi tak chini bari. Sikla sokha hai wngkha, borokni kosto, borokni koma mwrwknai ta. Hai da. Oi, tamo soitan wngkha, tamo soitan wngkha. Ha? Handshake rwdi, handshake. Aya, aswk waro handshake sanjak masa. Wari dan sa. Okay, sorry, sorry. Handshake. Tini ani birthday, amoni bagwi se vlog swnamo. Hwnkhe birthday ni dino sangkha tamo khai tong sai man tabuk. Agi babu song, ama song chwngno school tonio. Tak ang khai amano school ton phai. Bo school o just signature rwi nai thangnai. So thank you everyone, je ani birthday o wish khainai rokno. Hwnkhe kwbangma no borokno wish khaikha dol, dara, mwnai, bai. Hwnkhe borokno hambai je ano wish khainai rokno. Tei bo sarik rogo bo to wish khaino bui kwbangma, tobo ang video upload khaina nangmani bagwi. Je ano swkang swkang wish khainai rokno borokno simi ri rwkha oro. So thank you once again. Hwnkhe hambai. Norok ano wish khaima bagwi. Thank you so much. Ani age sana reveal khaima muchungliya, bora rak tongkha ang bagwi. Joshua, ano happy birthday wish khai. Happy birthday hindi ano. Happy birthday to you. Tamo? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Do. Ano wish khai di happy birthday, happy birthday inside ano. Happy birthday. Tamo? Happy birthday, kaka. Happy birthday. Happy birthday, kaka. Taisa, taisa last. Tamo? Ha? Hinde? Happy birthday, kaka. Happy birthday, kaka. Thank you. Do. Yang baru de. Oro waisa, oro. Yang bin mai chajak bukhuk si. Sujak ya ko. Happy birthday, sir. Happy birthday to you.